कुकी हरिबा कांगू सिंह असिना मणिपुर की लैरिबा युधौ की मचा मसु ओइरिबा अखोई की इनिंग थौदा उसित थवोइदबा ngangi base taw kuki na khoi munna sanaga ujek mathiga kayam na khina bagi hai base solomon nang khang kai sulai traba ujek mathi nang gumna manipur gi ining thaubu nang na dumai nang ngang di nang gi na sindo nang di choidana patkani adu su nang khang jabungam de nang guli na paloi adubu adugi price ti horokpam masak khango hai basi karai digi lakhi bano karai digi horokhi bano nang khangabra ishor da laida singna batar gadi asoi balak ba hai basa masana tabani nang kuiroi na punsi tengani guli na pandragasu nang kuiroi se matung da punsi nungsang na laiye nasil laithung pawai hargadi ining thauda soi ki balan ki bodo ngapi u kan biu haidana sengdo mata maduda nangi nachinda laithung laiman su papunga moi adusu nangna maitai isin inau nungsi haibido hangbu hangoi nakoi isin inau ni haigidaba tuku jai wakhan yautaba nakoi bu karam nai khoi gi isin inau oidage onsin laga si iba nakoi dabu karam haina isin inau kanana oininga take nakoi na khangdaba amana hariba nupi angang singasina saliba sajat lisat haibise taibangi isagi saktam isagi culture takpani aini ngangi ba wangang na ai isat takpani mina ngangi bedo masak takpani haibedo aikoi su khangbu ngami adubu nanga onsin narga aikoi na ngangba haibise hangoi adubu nang khangmandraba mali haidana aina nangi nafamda pok tak sima takpi rambani sima nasana munna kalu namangda pang bangaroi daba amukchu ubu pangaroi daba manglando sagaluguno aremba taraga tokani tasu taribani atopa country sing laiba mayam sing asina nakhoi bu kanano nakoi bu karino haibese loina khangaba ngakani waraga tokani kari su kanaroi nakoi gi haurakpham salakpham haibese nakoi khangdraba male nakoi di maton da pariba uche kwa haiba adugi mathini adugi mathi duna kari oi utangbi oirei adusu usa amada macet marakta tonge harga adumna pambi oina hawi asi nasabu nasana masak khangdaba nakhoina ngangiba saiba se malem sida leiriba miyam singa sigi mamangda nakhoina aikhoide ikaidra haibado ataba malem sida leiriba mayam singa sina nakhoigi damak ikai birongani aduna nakhoina nungi jukta lairamba matam matuda segai dana mullaga sanaba akanba athauba na mapu oiba maduki matam dudi computer ki matam ni science ki matam ni saukhalabani ado sanadrabani maduna amuk nakhoi gi sagi horukphamgi wakhangi nungi jukta nakhoina hanjili ba kokto namai papunga moi matam leringai da naning halo chimasu nakhoi gi yai phanabagi damak khangdaba nakhoi bu takpi ge haidana ina gasi takpi bane